Ada emang di situ di jembatan Bengu ya ada kapan di situ. Jembatan Bengu yang di mana, Bang? Oh, di kota. Ya, ini bukan jembatan Bengu. Apaan? Jembatan busuk. Bisa. Kalau busuk emang kagak bengu. Ya bau. Ya sama aja, Ri. Oh, yang jalan sana, yang jalan jembatan ijo. Bisa. Saya jembatan hijau. Oh, nah yang sana yang jalan Ancol. Jembatan merah kunyuk. Saya lihat catnya hijau. Iya, catnya hijau ke merah juga. Buset, lu ngelawan nih. Ah, bukan ngelawan lah. Kita jalannya kan ke sono, Bang. Kita jalan ke Jakarta Melar. Jakarta Melar. Sono yang dekat Monas. Buset. Jakarta Fair. Jakarta apa? Jakarta Fair. Emang kalau fair ditarik kagak melar? Mulur. Ya nanti kan kalau bisa kita terus langsung naik kereta sono di Kentut Kendor. Abang kalau ngomong bego kali ya, Bang? Ngapa? Masa ada kereta Kentut Kendor? Lah ono di kota naiknya dari sana. Oh, itu yang dipanggil pos. Iya kalau pos, saya kan itu Kentut Kendor. Abang masih galak kentut Gua mah kendor. kapok naik kereta di itu, Ri. Kapok apa gimana, Bang? Buset, keretanya rupanya ambekannya payah banget sih. Masa kereta ada ambekannya? Ya gua baru mau ke Bogor, mau ke Manggarai dari situ. Heeh. Naik kereta dia itu. Naik kereta apa? Entar nyampe di Manggarai, rupanya orang muatannya berat, ambekannya apa ya? Aja, kecapean kali. Gua baru dengerin kereta ada ambekannya. Nah, itu apa ya? Mesinnya itu. Mesin. Iya. Bininya orang kepapagan. Apa? Bininya yang kondenya banyak yang di atas, konde cioda apa namanya itu? Konde cepat. Lah, Masa kereta ada bininya? itu yang konde yang di atas. Itu bukannya konde, Bang. Lah. Anuan itu, geluang-geluangan wates itu, apa namanya, ngeluarin asap. Listrik. Iya. Au, untuk berhadapan aja bininya nyautin memang aja. Abang sih bukan-bukan aja. Ngapa? Segala kereta kata memang-memang itu mesinnya, Bang. Mesin. Iya. Masa kalau lagi nyautin dikasihan sama lakinya. Bukan itu mesinnya, masa kereta ada lakinya ada bininya, Bang. Dia lagi nyender aja, buset kencing kereta. Kencingnya mana banyak. Kereta kencing. Abang bukannya kencing itu, Bang. Apa namanya? Namanya ngeluarin air. Iya kencing namanya, Ri. Ngeluarin air itu air kekotoran dibuang. Lu kalau kencing keluar batu lu. Keluar air namanya itu, Ri. Bodoh amat dah. Baru dengerin kereta ngencing. Gua nggak lagi-lagi dah. Apa? Iya namanya naik dia. Gua nyampe di anu dia dari Manggarai, udah mampir aja di rumahnya, berhenti lagi aja di pasar Minggu. Di mana ada rumah kereta sih, Bang? Lah itu yang banyak orang suka beli karcis. Itu bukannya rumah kereta. Lah. Namanya stasiun. Iya rumah kereta itu, Ri. Pos stasiun. Lah dia kalau bukan rumahnya kan nggak berhenti. Bodoh amat dah. Lah banyak rumah, banyak banget juga dia nggak berhenti kalau bukan di rumahnya mah. Itu namanya pos dia. Iya rumah kereta, emang rumah lu apa? Makin ngotot lagi. Iya dah rumah kereta. Ya, tapi gua kata sekarang mah gua nggak tapi mau naik gituan. Nggak mau naik kereta? Ya enakan naik ini sih, Ri. Naik apa? Naik anu apa namanya? Toyota. Wih, Toyota. Itu yang oh, Toyota. Yang ada kijangnya, Itu bukan Toyota, Bang. Lah, namanya Toyota. Lu tahu dari mana sih, Ri? Itu denger-denger anak-anak aja ngomong. Duit kan maksudnya duit yang udah kan gua belanjain, Ri. Maksud gua juga separuh lagi itu duit. Aku persiapan buat anak. Ya. Yang namanya separuh lagi, gua niatnya gua mencari janda maksud gua, Ri. Ngapa? Hah? Buset kuat banget lu, Ri. Lagi agak ini. La ilaha illallah, Bang, mikir ngapa kir?